baru mulai. Iya, iya, iya. Gratis. Iya, iya. Sebenarnya kalo maeng satu boleh, beta rekam dari sana. Ini maeng dua. Pire. Tahang longset! Gede pung su kaluar itu. Sudah. Hah? Andre, low set. Aduh, ditarik. Wah, itu dia.